Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 2, mơ̆ng glông 1 truh pơ 12. Lơ̆m tơkeng kơ Yêsu Khua ƀơi Betlehem, amăng čar Yuđa, kơplah rơnŭk Hêrôđê ngă pơtao, anai hmâo ƀing pơjâo mơ̆ng gah ngŏ truh pơ Yêrusalem, hăng tơña: Pơtao ană Yuđa phrâo tơkeng, pơpă ñu lĕ? Gơmơi ƀuh laih boh pơtŭ ñu gah ngŏ, hơnŭn gơmơi rai kơkuh kơ ñu. Hmư̆ anŭn, pơtao Hêrôđê hăng abih Yêrusalem jing hual kơthual hrŏm. Hêrôđê pơtŭm pơƀut abih ƀing pô hơduah prŏng hăng ƀing nai mơ̆ng ană plơi pla, tơña ƀing gơñu: Pơpă tơkeng kơ Pô Kristô lĕ? Gơñu laĭ glaĭ: Ƀơi Betlehem, čar Yuđa, yua kơ pô ba hiăp Adai čih laih tui anai: Hăng ih, ơ kơđông Betlehem, lŏn Yuđa, sĭt ih ƀu anet hloh ôh amăng dŭm khul Yuđa. Kơyuadah hmâo pô khua tơbiă mơ̆ng ih, ñu amra kiaŏ wai phung ană Israel khul Kâo. Ơi Hêrôđê dŏp iâu ƀing pơjâo, tơña hơbĭn boh pơtŭ anŭn pơƀuh kơ gơñu. Laih anŭn pơđar gơñu nao pơ Betlehem hăng laĭ: Nao bĕ gih, tơña tong ten ƀô̆ tơhnal kơ mơmuai anŭn. Laih gih ƀuh ñu, pơthâo brơi bĕ kơ kâo, đah mơ̆ kâo nao kơkuh kơ ñu mơ̆n. Laih ơi pơtao laĭ tui anŭn, gơñu nao mơtam. Anai boh pơtŭ gơñu ƀuh laih gah ngŏ đuaĭ hlâo kơ gơñu tơl gơ̆ dŏ ƀơi anih hmâo mơmuai. Ƀuh pơtŭ, gơñu tlao hơ̆k kơdŏk biă mă. Gơñu mŭt amăng sang, ƀuh mơmuai tŏm Maria amĭ ñu. Gơñu bon kơkuh kơ mơmuai. Laih anŭn gơñu pŏk hĭ hip pơyơr kơ mơmuai mah, čai ƀâo, jrao. Laih anŭn lơ̆m rơpơi Khua Yang Adai pơthâo anăm glaĭ pơ Hêrôđê tah, hơnŭn gơñu rŏk jơlan pơkŏn glaĭ pơ čar gơñu pô. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua, Khua Adai pơƀuh pơrơđah. Hrơi Khua Adai pơƀuh pơrơđah. Amăng tơlơi Hêla sang Latin lĕ Epiphania. Amăng tơlơi Yuan lĕ lễ Chúa Hiển Linh. Anŭn yơh Jrai ta lĕ Khua Adai pơƀuh pơrơđah. Pơƀuh pơrơđah kơ hlơi? Anai biă mă pơƀuh pơrơđah brơi kơ ană čar kơwar gah rơngiao kơ čar Israel. Yua anŭn yơh kơ ƀing ta, ƀing ta ƀu djơ̆ ană čar Israel ôh. Biă dah Khua Adai pơƀuh pơrơđah Ñu pô kơ ƀing ta mơ̆n. Yua anŭn yơh ta jing ană Ama Adai yua mơ̆ng Yêsu Khua. Yua anŭn yơh amăng khul Jrai ta, amăng hrơi pơƀuh pơrơđah anai yơh, Khua Adai pơƀuh pơrơđah brơi kơ ană čar kơwar. Yua anŭn yơh, hrơi anai, anŏ jing hrơi pik ia jâo brơi kơ ƀing pô ană adring ta lĕ, ƀing pô phrâo mŭt đaŏ. Anŭn yơh pik ia jâo kiăng kơ pran kơtang Khua Adai dŏ tŏm ƀing pô phrâo tui đaŏ anŭn, kiăng kơ gơñu tui gưt kơjăp khăp kơtang kơ Khua Yang Adai. Anŭn yơh ƀing klâo čô anai kah hăng pơƀuh abih bang ƀing ta mơ̆n. Samơ̆ ƀing klâo čô anai ta lĕ klâo čô pơjâo. Anŭn yơh amăng tơlơi Yuan anai là ba nhà đạo sĩ. Biă dah đa anŭn lĕ anŭn ba người, ba nhà chiêm tinh. Chiêm là lăng, tinh là pơtŭ. Anŭn yơh ƀing mơnuih anai jing ƀing pô sem kiăng kơ thâo hluh lŏn adai. Amăng tơlơi ñu sem hăng ƀuh, hăng lăng, hăng hrăm, hăng ƀing pơtŭ anŭn. Hăng yua kơ ñu lăng pơtŭ anŭn, anai ñu ƀuh sa boh pơtŭ hling hlang. Hăng hmâo tơlơi pơrơđah brơi kơ ñu, hmâo pô pơtao phrâo tơkeng, phrâo hmâo pô pơtlaih. Lơ̆m ñu ƀuh anŭn, ñu tơgŭ hăng sem pô pơtao, pô pơtlaih anŭn yơh. Hăng tui tơlơi mơnuih ta mĭn, ñu anŭn mơ̆ng čar ataih, ñu tơki nao pơ kơđông phŭn Israel, či lĕ Yêrusalem. Hăng ñu tơki nao pơ sang pơtao, pơtao Hêrôđê. Hăng ñu tơña, pơpă pô pơtao phrâo tơkeng lĕ? Jing anŭn pơtao Hêrôđê huĭ yơh, hual kơthual yơh, hrŏm hăng abih bang khul ană kơđông Yêrusalem mơ̆n. Kơyua dah ƀing gơñu hmâo pơtao bĕ. Anai anŭn hơget hmâo pơtao pơkŏn, hmâo pơtao phrâo dơ̆ng lĕ. Ƀing gơñu kăn kơ pơtao Hêrôđê, ñu ƀu kiăng ôh arăng pơrơsua ngă pơtao hrŏm hăng ñu. Ñu huĭ kơ rơngiă grê ñu. Yua anŭn ñu sem mơmuai kiăng kơ pơdjai. Yua anŭn yơh ñu pơđar ƀing pô klâo pô čô pơjâo anai tui hăng tơlơi ñu brơi arăng ĕp sem laih amăng djŏp hră hiăp Adai. Ñu pơđar ƀing klâo čô pơjâo anai nao hlâo ĕ tơdah ƀuh mơmuai. Hăng tui tơlơi klâo čô pô pơjâo anai thâo, ñu kiăng kơ ƀing klâo čô anai glaĭ hră mơ̆ hăng ñu. Kiăng kơ ñu lĕ, kiăng kơ nao kơkuh kơ pô pơtao phrâo tơkeng mơ̆n. Biă dah tơlơi anŭn ñu ƀlŏr ta thâo laih. Ñu kiăng kơ thâo krăn pơpă pô pơtao phrâo tơkeng, kiăng kơ ñu nao pơdjai ñu. Yua anŭn yơh klâo čô pơtao anai lui sang pơtao, lui kơđông Yêrusalem, nao pơ Betlehem tui tơlơi ñu tơbiă mơ̆ng Yêrusalem, mơ̆ng sang pơtao anŭn, sang pơdrŏng anŭn ñu ƀuh, anŭn, ƀuh glaĭ boh pơtŭ anŭn. Hăng ñu tui boh pơtŭ anŭn. Pơtŭ anŭn ñu jưh ƀơi sang anŏ mơyang anŭn. Jing anŭn sang rin đôč. Biă dah ñu thâo krăn anai yơh pô pơtao phrâo tơkeng, pô pơtlaih mơnuih mơnam, pô Khua Yang Adai. Kơ yua dah yua anŭn yơh ñu ƀơ̆n kơkuh. Laih dơ̆ng pơyơr mah, čai ƀâo hăng ia jrao. Mah či laĭ mơmuai anŭn jing pơtao. Čai ƀâo či laĭ anŭn pô mơmuai anai jing pô mơyang Khua Yang Adai. Biă dah amăng tơlơi laih dơ̆ng hmâo ia jrao dơ̆ng jing pơƀuh pô mơmuai anai hmâo tơlơi kah hăng ñu djai kiăng kơ ba glaĭ tơlơi hơdip hlŏng lar kơ mơnuih mơnam. Čai ƀâo yua kơ ñu Khua Yang arăng juăt čuh čai ƀâo phu brơi kơ ƀing yang. Anŭn yơh, ƀing klâo čô anai, ană čar arăng, ană pơala, ană čar kơwar, rai kơkuh, čơkă tŭ mơmuai anai jing Khua Adai kơ gơñu, jing pô pơtlaih brơi kơ gơñu. Giŏng anŭn, hmâo yang hiam pơrơpơi hăng pơthâo brơi kơ gơñu, anăm glaĭ ôh pơ Hêrôđê, biă dah sem jơlan pơkŏn, kiăng kơ laĭ glaĭ pơ čar gơñu pô. Anŭn yơh, ƀing ta hmâo Khua Yang Adai pơƀuh brơi, rơkâo brơi kơ ƀing ta thâo čơkă tŭ Yêsu Khua jing Khua ta, jing pô pơtlaih brơi kơ ƀing ta. Hăng ta rơkâo kiăng kơ tui Yêsu Khua, kơkuh kơ Yêsu Khua. Ƀu wơ̆t glaĭ jơlan hơđăp dơ̆ng tah, ƀu wơ̆t glaĭ jơlan ta pô, ƀu wơ̆t glaĭ jơlan mơnuih mơnam. Biă dah tui jơlan pơkŏn, tui jơlan Khua Yang Adai. Tui anŭn yơh ta amra glaĭ pơ čar ta pô, dêh čar pơtao adai, sang Ama ta. Tui anŭn yơh, bơni kơ Yêsu Khua hmâo pơƀuh pơrơđah brơi kơ ƀing ta laih, kiăng ƀing ta hrơi anai dưi hmư̆ hiăp Ñu, čơkă tŭ Ñu jing Khua ta, kiăng kơ ta dưi jing ană Ama Adai mơ̆n. Bơni kơ Yêsu Khua, hăng bơni kơ abih bang ƀing ta.